Hello guys, tua hi Pu Thangsei, phalbi ni lum ko le, Golngai koma tou kichim ko, i sepa birthday a chu. Ape te ko kum 10. Ila ta mo ka te kum 17 a ti ta birthday a ka chi hon ka chi diu ahin. Kei toh, ka chapa toh, ka loinu toh. Thut thut gari a ka che mi, jeep le car a nam pen a kitoh ke auto toh ka kitoh ahi. Achu teng le, tua hin, Thingkangphai kan kal tauvin. Achu teng le amun lang chun teng le, imu toh kit diu ahitai. Tua hi, New Lamka kan pah ba diu ahitai. Achu teng le, Pu Thangsei mel namu diu ahi. Tun vang dukan hong koima um tapon, sajung ho jong um tapon, lampang duma. KSO le ZSF in hon abol hi, aphatchom le jengin, hiti ding ahi Christian. Ahin mihem kibang lou ahin kin dong, kin le, kin kho, dong kho, um chi ahi jin gari, khat vang chu akai le na, la dukan khat cha kikha tapon, dukan ho. Lampang duma dukan khat cha jong tapon, sajung jong um tapon, Christian bang toh kilou dom tai, jin student body ho, kon bo, sunga kipa thu ga sei jong hinte. Tua hi ka lhung tauvin. A in uva ka che diu ahitai. Pu Thangsei kom ka lhung tauve. Chan khai Pu Gollui muchi jong aumin. Pu Thangsei umna in chu chilai hitan ahi. Houbung lamkai ho jong ana um ve cha. Lamkai lam deu te. Mister Thangboi Simte jong ana umin. Mister Ngampu. Chulai a khun. Nupi melhoi tahtah jong aum uvin. Ipi abol u tam. Tese ta na chini adu di a chini kan chai. La ko birthday lom de Arabia na um dan ta. Gear na a chun. Mipa tampi hi amo mu nom lou a, amo mu nom a mu lou a thi jong um. Amo mu jong le, atu nei kal ngah le, tu mel mu lou a, ahi kho be jong. Ahile chate ho, ijat li le nga nei hen lang, numei pasal nei jong le, ajite ho, itobang mo um ahi ti, mu nom a, mu lou a, ahin kho be jong. Keima lam kahin le phat a le, chate Pathen peh in gup kanei. Gup lah a hin pasal khat seh bou ahi. Pasal pa ji le achate jong kamu ta, kamin pu jong aum ta. Chule kachanu te ho ji jong kamu soh tan, achate ho jong kamu soh tan. Tuhin kamu lou, kalungthim nom lou khat chu, kachanu khat, aneopi nu, tua hi naopu nu, chunga nu ho. Chule nga jong ahung um na, chin chong hai, ama ko. Tuchan gei hin, apasal ding toh kimuto lou lai in aum e. Chibu ho kalungthim ahi e, chate langa. Hitabanga Pathen in damna hin pe a, chate ho, jite ho hen lang cha, tute hi jong le, mel kamu a. Tuni kum 67 kalhin chet ni. Kei hi mi a toh kakitona lou chu min, adate ahung lhin popo le, aman ji ahi, kei ni chu ho chu iman kangaito pou. Anikho jong Sunday, adate jong 28 chet chu kapen nikho hita kalah. Hiche chu kum 60 kalhin ni jong chu akito ni, 50 kalhin ni jong akito ni. Hiche chu jong kito kha in kahin mangin. 50 ni chun houbung lamkai ho le sikul oja ho chahsah na kana kou khom in. Taona khat chu kana nei. 60 hi le kana mang khel le. Kaman khel kati pa chu. YouTube a hon aum in. Hiche hi kei hin 28/9/58 ta kijih pa hi. 9 hi ipi lha ham ti hi. Ve kho kho lou a kho. Kei jong 9 chu October le kamo ti le ya. October a chu kana man e. Man khel sudih theilou, sudih pu theilou, a thil ahi chu khu. Kum 70 Pathen damna eipeh na le, hiche phat na khun, phat dom a, mipi hetna, khopi hetna, houbung hetna, kaman ding, hiche phat na khun sudih thei. Tua, hiche jou a chu kavet le, 9 chu, 9 kiti chu September le, October ahile chu 10 hi. Houbung record na hi 28/9/1958 ka kiti. Tunia hi adih chet pa kapen nikho chu lai Basantphai houbung lamkai ho le, aloi ho, Golui Muchi group member ho a, kahin phondoh ahi. Tuni hi adih chet nikho chu ahi. Kipah lou thei kahipon, hichan geiya damna eipeh Pathen jal a chu kum 67 kamu ahi. Nisa in kisei hen lang hile, kum 3, nidan 3 lang val ding ahi. Kalungsung a chun, status jong kakoi in, kachate ho amun jong kei in. Vanleng helicopter leng ding dan a kagel na, akingahna ding mun a iti na. Akingahna ding mun a ita, avel le le lai tabang khu kahi ta. Kum 67 kahi pa, kahi ti. Keima ding. Kakum dungjui in katha alhasam, alhasam. Pathen a kona kabol thei. Hiche ho jong hi ken kana bol ahi, tuhin abol ding lungthim pa mong mong hi aum ta. Pahcha tunna hiche ho jong khu ken kana sui in kakhut ta ahi vang. Thanom tah, lunglut tah, khuti tohna thei ding lungthim pa khu. Akila mang jal a bang. Hiche ho hi kajil a, mi in ihil a kana bol thei. Pathen na kon ham, koiya kon ham kahepoi. Ahivang ihil um tabang a hi. Kahin bol thei ho hi, kahin bol thei pum ahi. Tuhin, akila mang jal a bang, kalungsunga kon. Imacha thanopna kanei ta. La sim hijongle, la sah hijongle, kalungsunga hin masang tabang in, aum thei tapon. Ipi jeh ham kahepon. Hichun tuhin kaveilam jong hi, atha, apum ngai deh chu ahipon. Lam kajot thei nai vangin lam hi, agih tabang, keijil kei tabang hin aum jijin. Kaveilam hi kajet lam kithopi thei. Kakhut jong hi, abang le phone ho jong hi mo khel a tabang. Chutia apum cha thei jong hilou chet thei. Letna go pa ding jong khu, changpal kanga na khu, aita kachal a le, aita hi kithing ahi. Lang jo ai kachal le chun phan. Lang a hi kachal ko ko lang kikap thei lou kithing ahi. Tuni in, laiya, loi le pai ho, le Christian Church, hi, hiche phat sung hi, kadampi theina dinga, taona a ilhan doh ding, deina jal a chu tunia hi, hilai muna hi. Chadong hon khat ni ka ti. Hinsot kiti jong hi, nadam thei chu hinsot hi chu na. Hinsot jong hi anom ahi, mi hi. Khup le kha kimetna hing khat kana mu, an jong kane nom lou, khup khan. Akhup chunga kha, angap tahbeh a, tapsa a tou chu. An kane, kei, kaning kalai kihal, kapa ja hepa kakil a, kata seimo nate. Te se hon. Khup le kha kimetna hing ati chu ho, ahing sot kiti chu ho. Hinsot ding jong kanom poi. Thi le ding jong kanom poi. Kei deipen chu Pathen in kum ijat chan hing dinga pha, 80 chan asah am, 70 asah am. Ahilou le, khovei khangvei asah am, hiche ipi sung chu damtheipi hinkho hi hile, chu kei ngaichat hi. Hichu tunia hi, Pathen koma kangaichat pa, muilhunna thei dia phandoh na nei chu deina jal a. Hiche kapen nikho kum 67 kalhin ni hin donkhomna khat, taokhomna khat nei u te ta chu. Kahin gona hin dangka 200 maicham kahin sem in houbung lang ho ahi. Ken hin kila un lang. YouTuber pa nasei nom. Ahile, kipa me phat masapen in hitobang phat pai piuva. Pa Pathen, koma kahin pe in. Amasatah in Pakai a jana chang, lhachate ho, houbung lhachate ho jouse, kajana kahin phong masa in. Chule tunia hi, kei hi ahile, nimu, nihesa hung hi ding tan na. Golui Muchi hung kibol in, ningkum December tarik 12, 2024 in chun hung kisem doh in. Hichun hung kichepi in. Tunia pen kum imanpi u Pa Thangsei, 67 years hung kipa hi. Ama hi Golui Muchi a dinga hi phatah a pan la jing. Doh le sotna kinei jing chu hi kin na. Chu hi Golui Muchi kiti ahile ei property pon, nam property a kibol ahi na. Hia chu hung le chang ahilou le jat le nam thu imacha kisei lou a, kikan khomna thei dinga chu nang lah jong adup din tia kikan u ti tia chu. Hiche hung kibol a, hung kitou toi pe hin. Pathen jal in chu tuchan in hung kitou chin hile, WhatsApp group jong create kibol in, hicha jong ama hi admin a kikoi hin, admin lah jong chu active pen ahi kit in na. Tu le tu hin ama hin, pita. Dohhat le muchu ti khat ahin sem doh kit in hile. Athu a hoi a hoi thei kit. Hitobang kum 67 lhin jou nunga hitobang lunggel lhuh anei pa hi kiphalou hin na. Hia chu kum 67 lhinna pa hi Golui Muchi in jong hin akingaisang in chu akigel sang in. Ahin api ding imacha kinei pon. Ahin group ma chun ache thei ti jiu ti chu mi jouse ahung nom in. Ahinla, tuhin, tahmel a hung chu, chulai a loipa, Sarpa Lalboi. Ama hi Golui Muchi WhatsApp group a khu admin a kikoi hi in na. Ama jong ahung in. Chule tunia ama admin lah jong Pa Thangkhosei hi, pindol idol chu kisei pon tin. Keiho kikan khomna hi achom ahi, hi ahi. Ngailut tah hi kimu khom a, kihung khom a, kihou jiji hi jeh chun tunin ama kum 67 Pathen in ahin pui pa hi, Pathen jong thangvahna kape in. Ama hi damsot in khatvei kakihou na hi pa damsot nu, Pathen in damsot na, kadamsot nom hi ati kit. Hingsot nu kiti kit le kahingsot nom hi ati kit. Ahin Pathen in alem got dungjui a ama lem a akisinsah thei chan geiya khu ahinkho pui ding ideisah uvin na. Ahi chu tu le cha in e chan gei jun chan gei ahin lhip ding pa khu ama nomlou mama chu hin na. Ama genthei ding, asin jong genthei ding, chu chu kadei poi. Ati chu asei in kei jong tuhin Pathen in phasah le, tuma bana jong hi kum 70 te, 70 birthday ahin man phat le hin, kilom diu hin chun, kigong nan tin tu chung hin, Golui Muchi a konin pe ding imacha kinei pon jongle T-shirt khat hi kasem uvin. Chana chun NC kadoh le, ipi ham memento isem diu ipi dem kati le chun, memento ngai poi, ahin tou man pe ding ahi na. Ako, chun isangin chun T-shirt khat chu pe le chun, ama dingin hoi jon ti ti khat chu, idea kalah, hiti chun hin sei in na. Kei jong pha kasah in, hiti chun hiche Golui Muchi T-shirt khat hin peng kating, ahin kia nom le kia an tin na. Hiti chun, hon tanga kona, pe nom, present nom chun hin tin na. Hiche hi. Kilom sel de kala. Ai, kia na. Oh, ai, ti kia de ta. Hichu Golui Muchi a kona, ngailut thilpeh a, alen bel a hung kingaito hung kibolpi chu hin na. Ama jong damsot in ti lou te, Pathen in phatthei boh em ti lou te na. Hiche chu Golui Muchi a kona phat chomcha hijongle, keiman phat mun kahin lah na hichan chu hin tin. Hiam ta sei. Kimu lou pi chu. Oh. Kana. Ga ding o, ga ding o. Ga ding ko mun. Mama e, che bang chu. Okay na. Ga ding khom hano. Oh, bai se le, kan de. Henge, hiche hi akibol pa hi ipi ham, ngailutna toh akibol hi in, ngailut iti ti ngai le chun a value umlou hin na. Ngailut hi, hiche chu in mun kipe jong ngailutna chi hi in, cheng khat kipe jong ngailutna chi a value kibang hi bou in na. Hiche hi tunia hi, Pa Thangkhosei ama jong mabana, Pathen in akhohhatna pia, inam sung uva akiselguh, akiti le hin, kiselguh chu ahipoi, ihol lou jeh uva, ihet lou u hin. Hatah chu ihol khom uva, thil dang dang a kikan khom sanga chu ipu ipa chon le ipu ipa khan nungjui a chu English ten history repeat itself ati banga chu history u nung lah a kikan khom ding deisahna chu Golui Muchi a hung kibol hi. Kei jong hi Moreh a um kahi in, Moreh a pat a hi tua hi langa hung kishift a, Mongkot a khu oja kabol in, oja, private teacher kabol a, chu master jong kabol kit in, hitia hi. Hiti le la hi research ngen a hinkho kimang hi Pathen in pha asah le, Pa Thangkhosei kum 70 ahung lhin nai le, Golwimuche ahung lolhing inting, inam sung uva jong hi Golwimuche a kona pem khat beh hung mun lo ding hi ti kinepna thu iphong uvin, keima phat chomcha kahoulimna chan chu hintin, seikhel seivat kanei le, Pathen min kingaidam utin, isei kha Pathen boncha ding phatthei boh pi tauvin, kakipah e. Houbung chairman pa in sei pa. Kei hi, hoi mun a um lou lou, mamuli, Kolten mamuli ti chu kahi jin. Akah jong le, houin sunga kibon dinga kilom lou tah tah a kibon a, lungthim sel a vahlut mi jong kanei thou. Tuni jong chu aman, eisung mi mi houin sunga tai kibon a lut kahi. Ahi ti chu kahi jing kei hi. Mi loi khat eive le, chepa khu iti dan a, houbung upa mama khu ti deh u ji jai ti jong um da lou e. Ahijongle kei hi seithem kisei le, kagollhen a pansa, kaneo a pansa kagollhen chan gei a hi, ipi khohsah behseh mi jong kihilou. Phatechalom a kahung kibonna hi kangaito le, Kuki Gospel Voice Team a kahung pan u chu, kaloi ho kibon, kaloi ho kisah kahin ve le, ei chu thinglhang ngol thei a, kon a, phai gam a miching tahtah, lekha them tahtah toh hinkho kimang bom dan um le. Kei hina le mi hina pa chu kahin vet le, ahung kitoh tahih. Hiche hi bolkhel u nata kahin bol le, kagollhen lai sang tu joh hin kakihalimsah joh thei. Chea chun kaumna mun, tang kanatohna langa kiche le, akholang gam mi khu alavai kiti ha. Half pant puma houin kai jong kium da kit lou. Ahi ti chu kihi. Ahi chu hol ahi kibon, ang kibon le. Hiche lai mi bon bon kibon ahi thei e ta. Ahi langa istri ni lom lom kini khe kin khula kipung ta kakitah. Kabon kakitah theng sel sel a. Kakibon sel sel le. Atu langa khu upa mama la ti gollhen sah ahi ti, iti lou jong tamtah um ve ve kit mai. Ahi ti khet chu lam, ahivanga chu khonung kakibon nau hi, hilanga dinga hi sim thei jong hi behseh nailou lai khat. Hiti hi e. Kipa um in, kibon thu chu thil chom koi tau te. Tuni, pi nikho birthday iman na nga. Ahin sei ma bangin houbung chairman pan ahin sei. Thusei hi kangaito le, amel kamu, pastor pan ahinkho thusim ijakai jouse ahet sun sun ahin sei le, ngailut thei tah lom khat jong kamu. Ajeh chu ijat in kisei jongle, seikhen nalouvin, houbung kiti hin, mi alui khom ahi chu. Kaumnauva khu, akholang kaumnau tekah kit tin. Kaumnauva kihou jouse mamuli a kahin vang uva, kanatohnauva kalamkai pau, kamet pau khu UPC hin tin. Hoilang campaign a, olsam tal lang, hengsi langa ang chun, houbung mi khat chu athi e kati le, ama, Holinjang a local ahi vanga, UPC a kho din det jeh a khu. Agari chu phainung se teng le, akipui lou armun nan, laitah adel lou. Hengsa, hiche te, akho ti dam mon, akho te kati le, adel lou. Ahile, Holinjang ama lamkaina ang chu, mi adang mo, ama jong le, ichan ka, kasei se nailouvin, don behseh lou. Aman jong Christian Church a hin phatah a ana toh a, lunggel tha ijakai jouse ana sem. Ahile, amihem kiti chu Pathen houna cheh cheh ahitah jeh hin, ahoilai mun jongle, anang hen nang kei nang koi jongle, idinga kibe a, kiloikhomna aphachom khat chu hung kimu tah jeh a chu, akholanga chu amihem alhom kiti dia chenna, chenna gei nan jong ahin pu a. Hiche hi ama hin Pathen na hi, tua hi Baptist a hin na ahin toh ahi. Baptist a na ahin toh vanga atohna lui ti tabang khat in Christian Church a asumil hih nai le, eiho jousen jong isumil pou. Kivaipohna hi ajat jat in kimin bou hen lang le, Christa sumil lai hi khat ibou ve ti chu akihe. Hiche hi chun ivet nai le, Enjo houbung chairman pan ahin sei ma banga chu, vannoi a hi pen ni nikho birthday mang hi mi tamtah um. Ahin sei ma bang chun Herod lengpa hin aman birthday amanna hi Pathen in eipensah a, hinkho eimansah ahi tina pa aman ahipon. Ama hin Golnop mong mong birthday ana man ahi. Golnop mong mong birthday ana man na ahi konin, anaopa Philip Inneipi toh hin ana umkhom a. Hiche hi twilutsah John hin, nangman nanaopa jiji a nanei hi dan ngai ahipoi, tia ana phon e. Hichea konin hin, anaopa Inneipi le Herod lengpa lungsang a hin, agiloupa hinna ana ton. Hichea kona hi lungthim phatmo hung cheh phat hin, anaopa Philip chanu, Bible a vang hin amin akijih poi. Hilchet Jesu no khun ana jih uvin. Amin hi Salom kiti khat. Hiche nu hi apalen birthday manna dinga hin kipah behseh in alam in ahi. Birthday man kiti hi insung mi jong kipah in, kholai u le nao jong kipah in, koi jouse jong, ahepha jousen ikipapi u ahi. Hiche bang chun ama alam in ahile, hichea kona chu apalen pa Herod lengpa hin, chanu ipi ham nadei chu, nadei chan thum in kapeh diu nahi ti chu ama hin kitepna ahi. Hiche phat na hi achanu hin, anu koma thum ding ahetlou pa, he nu, ipi kathum ding ham tile, songkul a um John luchang khu neipen, tin asei. Hichea kon chun ama dinga panna nei jong hilou, akoi dinga panna nei jong hilou. Adihtah a seia chu Herod lengpa in chuche jal a kona songkul a khum vanga chu John hi alungset tah mi chu ana hi ve ve ahi. Hichea kona chu akitepna khat ahi phat a chu achanu koma suhmo so ding deina chun asohte asol in John luchang chu atansah. Hichun kong in ana doppi in ahi. Hiche ingaito a ahile, hiche lai phat laitah a amahon golnop a aman u vangin, achanu numei sicha koma akitepna pa hi asumil pon. Hiche bangin chun eihon tuni khoa hi akoi ikoi hite jong, hiche nikhoa min golnop a kitepna khat asuhmo so thei a, eihon jong ilungthim gil uva Pathen anga ikingailhah nau, Pathen koma ikipa nau jouse hi, aiti khang jongle isuhmil louva, lunggel a kitepna khat inei uva isuhmo so ding ti hi deisahna jal a kahin seidoh hin tin, kipa aume. Ipi jongle mihem kiti hin penni nikhoa kona hinkho hung kimanna chungchang a Pathen eilungset jal uva kona hiche ho jouse iman thei diu ahitah le, tuni hin ijakai jouse hi Pathen henga taona chu inei diu hin tin, aphat chu ipi jongle, thempu kin hina chu nin peh tauva le, maicham le don ding cha ho jouse chu keiman thensona hin nei ting, Pathen henga taona nei ting, chu teng le mipin ibonchauvin ama dinga hamphatna ithum cheh diu. Hichea chun taochaina hi houbung upa ngaptah cheh kihitah jeh chun, kei chu hung pang kit tapong ting, Upa Thenlal in hiche taona, mipi taochaina chu aman hin la le, hichea chun thil hi hung vetsuh dong ding, hung hoi dong ding tin kangaito. Hichun hiti chun bol u tin, ipi jongle penni nikho hi iman nauva hin kipa aumin, mihem hin natoh tampi anei, thulhun lui lai a khu ivet a le, Israel te jong chun na tampi anatong, hichea khun kum 25 hung lhin ni hin Jubilee khat amang uve. Hiche Jubilee amanna chungchang uva hin, bel le thao nei jouse, hichea chun sukit talouvin angaidam uvin ahi. Hiche bangbang hin, houbung henlang, ipi tengle, Jubilee in man tengle, houbung sunga bel le thao nei jouse hi, hiche nikho hi kingaidam in. Tuni khon ipi jongle, insunga hitobang, kin eilah pi pau, Jubilee sang chu hijongle, penni nikho birthday iman tah jeh uvin, Pu Thangsen jong, tin ding khat chu, hing le kom kah a, nalunghimona khat le ni aum a, nalunga natna khat le ni aum a le, tuni hiche birthday imanna chungchang uva hi, Pakai mina nangaidam dingin keiman kahin temi, ti chu hin tin, ipi jongle tun keiman hiche ho jouse, maicham henlang, neh don ding cha jongle, keiman hiche taona le ama dinga maicham lhandohna chu hin nei ting, chu tengle, mipin ama dingin Bang pat le ham pat thumpi u tin. Hichu i phat chai nau ta lou jong na. Hichu lang. Ipi jong le. Kineo sona jong hi pon tin ipi jong teng tun, Pu Sei, hiche lai mun a hin, Pakai min in, nangman ri chu nung, nang, keiman hiche maicham le don ding chu ho jouse nangma, Pathen dinga lhandohna nei ing kati. Hiche ho jouse, Pathen in phatthei eiboh na diuvin, keiman, Upa Houthang Mate in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina thengsona kanei tai. Nalunggil uva Pathen geldoh uvo. Hingjing ka Pau thengtah ka Pathen. Nei lungset nau le nei khoto nau kidang tah nei chan u hi ka ngaito le. Mihem kama sei jou lou kipana kanei jeh uvin namin ka thangvah uvin ahi. Tunin hiche ka u ka nau u, ka pau ka pu, Pu Thangsei hi. Nangman apen nikho a pansa ahinkho nahui lama. Nalenggam a dinga Pakai na tampi ahin tohdoh nungsanga. Tuna hi apen kum 67 alhinna. Hiche tuni nangman thil ni hi. Ahin mang kit tan Pakai. Hi chungchanga Pakai, mihem hi jal a kona, abolkhel ama nangman ngaidam dingin nahenga ka taovin ahi. Kipa jal a kona nangma min loupi dinga phondoh dinga hiti ahin man ho. Hiche maicham ho jouse nangman phatthei boh un lang. Achukit le, ahin kikhom u le nao changin, don dinga chatui thamcha jing jongle ahin gon ho jouse hi. Adon jouse dinga damna le phatna asoh a. Kingailutna le kilungsetna pun be thei ding nangman phatthei boh be diuvin nakom ka taovin ahi. Achukit le Pakai, tua jong hi. Ama jong ahinkho aphat hon ahin chachan. Tuhin teh lam mano ahitah jeh chun Pakai. Atha jong hat tapon tin, alunggel jong hat tapon te. Hin ama jeng jongle nangman nalungsetna le ngailutnan pui jing in lang. Ama deilam hilouvin nangma deilam a pui jo. Tu hinkho a pansa, maban hinkho chan geiya Pakai. Nangman nadeilam a namanchah, nalenggam natong dinga namanchah un le. Alung le atha suhhat nangman phatthei boh in nakom ka taovin ahi. Pakai hiche ho jouse chungchanga nahenga ka taona hi. Mihem hi jal a kona ka seikhel a nong nei ngaidam in lang ka thungkha ho phatthei boh pi diuvin. Eihuhhing uva hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min in eisanpeh uvin. Amen. Amen. Lam bol. Chun tun phat jouse conduct pa khut a pe kit taute. Nge, nge. Pa de he. Ale langa chu. Taokhom nei man uva, upa pu chu naga chai le, navah jing jong hi mai thei hi. Ahinla, alemchang jo ding, nagel khat to jong hin tin. Tuhin ibon chu kei un, hung kalsong ho jousen taokhom na. Tuni na thokit ding hi. Hichea insung muna. Nangin tahsan a nangin Nangma cha kahi nau pen, koima hi Pakai. Neingailutna, nangma min lungsetna, vahna le nangma loupi phondohna kanei jing ding. Amen. Nangma loupina kaphondohna. Seidoh kaboldoh um jong neingai jeh a, ahinla nangma loupina kaphondoh ho hi nangman neihetpi uvin tia. Pave Pakai, kaphat u. Abul neipatpi vang uvin, achaichan neipuilhung tauvin, hijeh in kipa thusei nangma kathangvah uvin ahi. Amen. Kakimanchahna sung uva nangma douna le navandouna, kaboldoh khau, kaseidoh khau, kasahdoh khau um le, lungset neingaidam diuvin naheng kataovin ahi. Amen. Chuti louva nathu toh kitoh a kimanchahna ho, hiche insung ding le kapu Thangsei ding phatthei neiboh peh diuvin naheng kataovin ahi. Amen. Cha loupen hiu jong le Pakai tu phat tah a kabonchauva hiche insung mite le Pu Thangsei a dinga thunung taona kanei nauva mihem hina seikhel seivam le lungset neingaidam uvin. Achan diuva kilom kathum khah lou ho nangman subulhit peh jo a, nalunglhaina banga sanpeh thei dinga kilom kathum khah um ahile keiho dei bang hilouvin, nangma nadei banga neisanpeh dingun tin, eihuhhing uva hatchungnung Pakai Jesu Christa min theng pana kabonchauva na-anga kahung tao ahi. Amen. Damsot nom hi jong le chan damsot. Heta, heta, don ni hai. Tole, tole, no. Nang la. Ha? Hilai mun a. Lai hi ni ko. Anunga nu, anunga nu chahom. Chairman, chairman pi kho lunglhai lheh e. Cha le neh thei kho lungtoh, lunglam tah dan. Kum 70 alhin phat le sil kha nailop diu ahi. Sil nanei na chu na pu sei. Na lhang lang uva sil tamai lou. Ai, kate, kanu jong nom ve to. Ama nunga pen ahi. Phai le na dinga nunga pen. Special invite bol ma. Na neh thei chu na pe but di nam. Pe, pe na ka la. Tu chun, Pu Thangsei birthday kan mang chai uvin kahung kile tauve. Tua hi Basant Phai a pat a kahung suhoi tai. Ai, Basant Phai kan kal tauvin. Basant Phai lampi jong anom mama tan. MLA minister hon sem louvin aman sum akidon uva koila sa kisun u ahi. Pachat um mama uve. Ipi jongle video achai chan in ve jouse. Abonchauvin mangpha.